Is this your bag? Meaning in thok Naath, ɛn nɛmɛ ɛ ki̱thdu? Ɛn nɛmɛ ɛ ki̱thdu? Is this your bag? Ɛn nɛmɛ ɛ ki̱thdu? Yes, it is mine. Yes, it is mine. Ɛ duŋdä. Ɛ duŋdä. Yes, it is mine. Ɛ duŋdä. Where is my phone? Where is my phone? Jaathdä ja̱a̱nikä? Jaathdä ja̱a̱nikä? Where is my phone? Jaathdä ja̱a̱nikä? It is on the table. It is on the table. Ja̱ wi̱i̱ tharbidä. Ja̱ wi̱i̱ tharbidä. It is on the table. Ja̱ wi̱i̱ tharbidä. Are you joining us? Are you joining us? Kä ji̱n bi rɔ mat nɛy? Kä ji̱n bi rɔ mat nɛy? Are you joining us? Kä ji̱n bi rɔ mat nɛy? Yes, I am joining. Yes, I am joining. Ɛn bä rɔ mat yɛ. Ɛn bä rɔ mat yɛ. Do you like dogs? Do you like dogs? Ji̱n nhɔki jiök? Ji̱n nhɔki jiök? Do you like dogs? Ji̱n nhɔki jiök? Yes, I like them. Yes, I like them. Ɛn nhɔakä kɛ. Ɛn nhɔakä kɛ. Yes, I like them. Ɛn nhɔakä kɛ. What are you watching? What are you watching? Ɛŋu guici mɔ? Ɛŋu guici mɔ? What are you watching? Ɛŋu guici mɔ? I'm watching a movie. I am watching a movie. Ɛn guicä movie. Ɛn guicä movie. Can you drive a car? Can you drive a car? Ji̱n deri thurbil gɛr? Ji̱n deri thurbil gɛr? Can you drive a car? Ji̱n deri thurbil gɛr? Yes, I can drive. Yes, I can drive. Ɛn dee thurbil gɛr. Ɛn dee thurbil gɛr. Yes, I can drive. Ɛn dee thurbil gɛr. Do you have a pet? Do you have a pet? Ji̱n ti kɛ pet? The meaning of pet in thok Naath, it mean ley. Kiɛ ti la ŋa̱r kɛ gaat tiɛni cuali pet kɛ thok English. So ko dɔŋ thilɛ jɛ kiɛ mi ŋäc jɛ bi gar piny gua̱th mɔ. Do you have a pet? Ji̱n ti kɛ pet? Yes, I have a cat. Yes, I have a cat. Ɛn ta̱a̱ kɛ nyaw. Ɛn ta̱a̱ kɛ nyaw. Yes, I have a cat. Ɛn ta̱a̱ kɛ nyaw. What do you draw? What do you draw? Ɛŋu mi bi thur? Ɛŋu mi bi thur? Ɛŋu mi bi thur? What do you draw? Ɛŋu mi bi thur? I draw trees. I draw trees. Ɛn thuɔrɛ jɛn. Ɛn thuɔrɛ jɛn. I draw trees. Ɛn thuɔrɛ jɛn. Can you open the door? Can you open the door? Ji̱n deri thi̱i̱k lɛp? Ji̱n deri thi̱i̱k lɛp? Can you open the door? Ji̱n deri thi̱i̱k lɛp? Yes, I can. Yes, I can. Dee jɛ lua̱ŋ. Dee jɛ lɛp. Or you can say like that. Dee jɛ lɛp. Are you working today? Are you working today? Kä ji̱n lätdi ɛn walɛ? Are you working today? Kä ji̱n lätdi ɛn walɛ? Kä ji̱n lätdi ɛn walɛ? Yes, I am. Yes, I am. Ɛn la̱tdä. Ɛn la̱tdä. Yes, I am. Ɛn la̱tdä. What are you drinking? What are you drinking? Ɛŋu mi mathi? Ɛŋu mi mathi? What are you drinking? Ɛŋu mi mathi? I am drinking juice. I am drinking juice. Ɛn mathɛ ni pi̱w dɛɛni wal. Ɛn mathɛ ni pi̱w dɛɛni wal. I am drinking juice. Ɛn mathɛ ni pi̱w dɛɛni wal. Do you like movies? Do you like movies? Ji̱n nhɔki movie? Ji̱n nhɔki movie? Do you like movies? Ji̱n nhɔki movie ni? You can say like that 'cause that is plural. Ji̱n nhɔki movie ni? Do you like movies? Ji̱n nhɔki movie ni? Yes, I do. Ɛn nhɔakä kɛ. Or ɛn nhɔakä jɛ. You can say, ɛn nhɔakä jɛ. Yes, I do. Ɛn nhɔakä jɛ. Are you happy now? Are you happy now? Kä ji̱n tɛth lɔcdu ɛn täämɛ? Kä ji̱n tɛth lɔcdu ɛn täämɛ? Are you happy now? Kä ji̱n tɛth lɔcdu ɛn täämɛ? Yes, I am happy. Yes, I am happy. Ɛn tɛth lɔcdä. Ɛn tɛth lɔcdä. Can you sing a song? Can you sing a song? Ji̱n deri diit kɛt? Ji̱n deri diit kɛt? Can you sing a song? Ji̱n deri diit kɛt? Yes, I can. Yes, I can. Ɛn dee jɛ kɛt. Ɛn dee jɛ kɛt. Yes, I can. Ɛn dee jɛ kɛt. Where are you from? Where are you from? Bi wi̱nis? Bi wi̱nis? Where are you from? Bi wi̱nis? I am from Rolnath. I am from Rolnath. Ɛn ba kä Rol Nath. Ɛn ba kä Rol Nath. I am from Rol Nath. Ɛn ba kä Rol Nath.